Hami siya pinopar ni si Rajuluan. Gabi tulang. Di ho buruasian. Lae, maselo jado boruko. Ingot tatakon na tarisada. Ida Unang tulang. gabi, burukon si Loja-Loja. Ikaw ko si Loja-Loja. Oh, lo tulang. Jadi maulati ma di hitu hatta. Di hamu amang burnami pinopar ni Raja rito nang nagabi. Oh, lo tulang. Duti hamu kaulan ni amang nami amang burnami. Gabi tulang na berju. Balitang mapagabi tumudalaw si taduhan. Harimu na pagabi ala nung olo mahabon si Maro. Matutu Raja nami. Jadi diho ito hasian na lagu. Mulaw niyang rapat lumudar humabereko ito. Dalalincah ni akaulamon mulati dito hatta. Diso kami gokon si aluson Jojo si gokon si adopan Jojo si aluson. Pinopar ni si Rajuluan bereng mo. Hami atas nama punguan sa kota Batam. Do sektor ta. Mahamolete dito hatta. Ima di ulaun uju pamuliburu hamu tu pamurumuna marga hutabea. Lohono kuma tangyang kututuhan marhide hatani si tua-tua. Andor haluga ma tugu-tugu di horbo. Andor hatiti ma tugu-tugu lobo. Benggeng sarma tua ma ho amang borudo ibotokku. Satu marini, satu marinon. Matutu Jadi Raja nami. di hamuna dua. Di ho iba bere. Kalau sudah jadi rumah tangga harus masuk ke Sirajuluan. Iba bere Sirajuluan. Mama lihat. Ya, masuk ke Pinopar Sirajuluan. Kebetulan tulang ketua Sirajuluan sekota Batam dohot sektor. Ya, mendaftar kalian. Biar banyak orang yang mengasihi asai gudang akan tadabuna. Jadi dohonoku ma di hamuna dua. Bitang namu riris obuna setorok. Anak periris baru petang korok. Matutu. Digijang mahariara di Toro Pangalawan. Tu dia mahamu mangalak kabereku. Setong madetong dah kapasopol dan di pasar dituat diamu. Matutu. Jadi imah atas ya kami. Jadi adong do anggaran. Saya sekota Batam do sektor. Upasaha mon tusuk sia bulunan. Dang tu bereku. Gabi tulang na berju. Pinasaha ma dia muna dua. Itu mama jalo le dah. Ida. Unang sogoro ha ma. Unang lek kamu tu helamu nai. Ida. So tong lek kamu tu Jadi helamu nai. pinasaha ma di ho na tua atau ma. Palua ma. Mau lihat ya? Gak bicara horas di Berenami, Nesia sama staf ya, saya nggak tahu namanya. Mungkin Patrick. sudah kenal sama Tulang kan? Ya. Udah beberapa kali kita jumpa di Batam ini. Harapan kami mudah-mudahan keluarga Nadinggak kamuna bigun nami akan tulangmu. Inilah kami bereng tulangmu Rajuluan nak ini. Lihat ini semua ini kakak abangmu tulangmu itom banyak di Batam ini. Percayalah seorang anak pesta menon. Anggiat mak duduk gabe membuat berita nauli berita nadinggak kamuna di keluarga ni Aritonang. So ku begini king edeni umai so na ciptaan na ronay naraku tak pula huboto. Harapan kami tulangmu semua walaupun hanya tulang sendiri sekarang yang mewakili di sini, itulah doa dan harapan kami. Jadi nanti ada titipan Abang Musendri ulosnya dari Kalimantan sama urus tulang Kalimantan juga. Nanti ulos tulang Palembang ada nanti abangmu yang uloskan ya. Jadi soal ini dia lai dok dito. Kubegina ki katanya baki soalnya warung lain neraku. Ida. Culu-culuin na ito. Memang ikaw kami datang sebagai striker le. Artinya satu son. Oleh melihat mah dihamu dengan tubuh nilai kon. Gabi Raja nami. Kami di Halujok kamu na ulah nilai kon melihat. Gabi Raja. Mudah-mudahan mak tok ketik yang ngerok dapat apa-apa mau ke amang buruna. Matutu. Di pudian ni pesta ni bereko. Matutu Raja nami. Jadi donon nami tu bere Indonesia tinabe na autoras ben sopo di balian. Na burju marna toras ikut dapotan persaulian. Matutu. Tahu artinya? Ngerti? Ngerti kalian enggak? Iya. Harus baik sama orang tua itu intinya. Kayaknya kata ni si matam naki burju mar si matua saling mendukung.
Ya, ima harapan nami. Jadi yang giat mak tangiang ni sudah nama kolengamuna nakiningan. Isapot Tuhan itu amuna di parkeluarga munon. Dabere ya, orang semahami tulang muna sudah pinopar nami sira joluan na di Batamon orang semah bertutur hamu ko burju songone ko dia bagi naking kalau ada waktu masuki sira joluan. Ya, itulah harapan kami. Mulai mak. Jadi diamu Satabi Raja Nami Raja Bulun sebelum dipitahamu godang muna dinalau pasahat tu perbuai holong marhiti-hiti ulos serbang ima tu pahu pumudo tu beremuna Raja Nami Raja Bulun adonggo hata nina tua-tua Raja Nami dang sudak pudun asa sakot gabe balia dang sudat nangpe si bainon naso sadia Raja Nami molotungpe di sokam hamuna hujalangi hami Raja Nami manggonggom matot dimudo sahalamuna mamasu-masu hami anak komuna terlumu bima diburu nami do hela nami butima hata nami tuhamuna saluk na orang ulula nami butima Noli malate yang bro. Jadi diamu pati nami alaning pasaton ulus mami tulang nibere nami on baik kamu mah lodang na opartusi. Osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Ulang kata turi kenari turang kemarita, si dua-dua ari turang amin nagiang, lebar perdalan ari turang-turang. Osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Hey! Osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Kan dengan dua ari turang makanan enak dan berjut nari turang. Kan salang lepak kuari turang makanan kena melawas nari ajari aku hari turang ajari aku lepak laku hari turang-turang osi kacang koro hari turang-turang osi kacang koro osi kacang koro hari turang-turang osi kacang koro. Hey! Osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Ulang kata turikan ari turang kemarita, si dua-dua ari turang abin nagian, lepak perdalan ari turang.
turang-turang Oh si kacang koro ari turang-turang Oh si kacang koro Oh si kacang koro ari turang-turang Oh si kacang koro Labor Aku alokan de karo bagai meritu Malo yang ku turang Labor Kamku tadi kenan de karo bagai meritu Alo iyaku ari turang Alo iyaku ajari aku ari turang-turang Oh si kacang koro ari turang-turang Oh si kacang koro Oh si kacang koro ari turang-turang Oh si kacang koro Ramahita da boto tu tiga raya Ramahita da boto da tu tiga raya Sedon silata-lata Bulung atik paeng sayurmu Sedon sihata-ta Baru ampun sungguh pado angkoan Ramahita da botoda Tiga raya Ramahita da botoda Tiga raya Tiga raya Ramahita da botoda Tiga raya Asero silata-lata Bulung tobu bahen sayurmu Asero sihata-hata Marga hutapea doang goa Asero silata-lata Bulung tobu bahen sayurmu Asero sihata-hata Marga opusuku doang goa Ramahita da botoda Tiga raya Ramahita da botoda Tiga raya Tortor hot mator tormu Boto si jengkesan Pade arpa ngondokmu Oh aloyan Manor tori alaman Si boru di tulang Anak boru bangkong teraman Manor tordong Anak boru bangkong teraman Manor tordong Angkot namar pariban Boto si jengkesan Sengdong benahurang di Oh aloyan Manor tori alaman Oh tene botong Anak boru bangkong teraman Manor tordong Oras. Moliate madi hamuna saluhu. Nah.